A si tu lio hi cu leilung tlun ah nainganyi hi a piong le tampi a rak um le geopolitic he international politic US politic he tu tu nazi pakhat hnu pakhat khi a piong le um i update ding cu tampi um ko nain update vialte kha kan chim duhmi kha mipi nih kan ngai duhmi kan thei duhmi a si lai ti zong khi ka zum lo i zeizong a si ah tu tu lio i mipi nih an sik un sami cu tu American President thar thlakhat kan ngei cang i President Trump khi American pungsan a ram chung i a umtu ning a ram chung a cozah chung khi reformation reform a tuah fak ngai in a tuah hlei ah international lam ah zong khi a piong le tampi um ngai tiin ka hmu. Tu chun ah atu atu naite nazi pali panga nazi pahra hrawng thok in kha Ukraine ralbuainak Russia nih Ukraine ram chung a luhhnawhnak kha kum thumnak a si tu ni hi. Khakha UN General Assembly ah khi proposal an tuah i Ukraine ral kum thumnak ah kum ral a dihnak ding ti khan resolution sungphiatchet mucan kha Ukraine le Europe lei nih ca pakhat mucan draft an rak keng. Cun American nih khan tunai te ah khan amah nih American nih khan draft pakhat a tuah ve. Kha draft pahnih um cang. Cucu tu tu ah khan tu chun ah khan thauhkhan me 94 siin ka thei. Kangkuat me pariat, Jani me me 70 in pass a si cang i khi Russia mawhchiatnak kha cu a kal ko ti kha a si i cun mah hnu nazi pali panga hnu ah UN Security Council ah khin American nih a chuahpimi ṭhiamṭhiam kha pathum a chetlet pathum an rem i Security Council ram 15 chungah ram pahra nih ṭhauhkhan me panga nih jani me khi in songphiatchet an tuah ṭhan fawn mu khati khan Ukraine caah cun a ṭha ngai ti hmuhmi a si. Khami ah a mak danglamnak pakhat cu thu thu cha cha cun American acozah pi hi kum dang vek bang loin ni dang vek bang loin ṭhauhkhan me pe loin Jani me ah a um cang i international khongsong pawl nih cu question mark an pek cang. Trump hi Putin he an i pawng cang maw? Kan dung naite ah Zelensky Ukraine president kha cu Trump nih dictator anashin a si ti bantuk kha fak ngai in a khenmi kha um tikah zeidah lawh lai ti kha mi tampi nih an tuatmi kha si kha kha atu naite ah very hot deuh le tu naite i new a si caah mah kha ka hei update mi a si. Okay. Kan ram lei Kawlram lei kan kal ṭhan ahcun a si tu hi dothlennak cu tuah ciammau peng a si ko. Khat lei in an nor i sitmi pin ahcun tarin kha cu news kha cu kan rel dih ko lai i a tampi nih khakha detail cu ka chim lai lo i Kawlram caah khi thawngpang a ṭha tuk lomi kan dothlennak a thawngpang a ṭha lo tukmi cu tunai November, October, November in kha Taluk ram khi Min Aung Hlaing lei ah khin tampi bawmnak Min Aung Hlaing a dirkamnak a tuah timi khi hmuh khawh a si. Khami kha thil ṭha lo ngaimi a si i cun Min Aung Hlaing nih Yuikawk puai a tuah ding in tu naite ah khan myone 330 a um Kawlram ah. Zeizong a si ah myone 110 ah khin Yuikawk puai ka tuah lai ti bantuk kha tu naite ah khan news zong khi a rak chuak ko. Kha bantuk khan Yuikawk puai cu tuah a timi zeitik ni zeitik thla ti cu cinya chet zeihmanh a um lo. Asinain NUG le mipi lam nih cun khami yui kau puai kha lungwa kan san chin. NUG lawng si loin ASEAN ASEAN ram pahra Kawlram tel lo cun pakua Thailand zong nih khin ASEAN kusa in an chimmi cu Yuikauh puai hi solution a si lo. Min Aung Hlaing nih Yuikauh puai tuah hlah seh. Yuikauh puai hlan ah mipi le NUG tainginta pawl le sakah khi SAC khi na le hmuh နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးပွဲ lungrualnak ngei hnu ah lawng Yuikauh puai tuah seh ti khi anmah nih an chimmi a si. Cun Western country hrimhrim nih cu Yuikauh puai kha an dirkam lo. Min Aung Hlaing nih a tuah dingmi Yuikauh puai a thauh khan tu hi cu Taluk rong khi pawpaw tin tin in a thauh khanmi a si. Mah tikha tu kan update siseh law atu cu AA pawl nih zong khi Yakhain ram i an khua pathum an lak khawh rih lomi Man Aung le Kyaukphyu le Sittwe kha an kap cuahmah ti zong kha kan theih. Cun tunai ah Kachin KIA nih Kachin ram i an khuapi pahnihnak a simi Bamaw. Bamaw khi a biapi tukmi a si. Bamaw cu Myitkyina le Mandalay karlak i ummi mu. Khami kha a dih lakin a lak khawh ti khawh a si cang. Mu khati khan KIA kha nih a ṭhawng ngai in a tei ve. Khi lei ah saw chittu Karen Bukda Bata pawl BGF Min Aung Hlaing he a pawngtu pawl Shui Kukku khua ah ca phianh online mi bum mi an tuahmi kha Taluk Thailand he tiin khatin operation sisin i tuah ding hi an tim i khakha harnak tampi an ngei. Buhmuji saw chittu pawl zong cu harnak tampi a ngei ti kha update si pawn seh law chim ding update cu a tam i mah ah khan ka din rih lai i Pu Mawi le Pu Van te nanmah lam nih question te hna rak ngei u law mipi lam zong siseh ka ti khan kan bia chimnak kha kan peh ṭhan lai. Ka lawm. Okay, Kawlram pi Burma rampi kan duh bantukin ralkap uknak um ti lo i federal democracy taktak tu NUG kan ti lai maw, NUCC nih mipi nih kan duh dan bantuk i federal democracy ram i constitution ṭha ngai i a kal ahcun buainak khi zeihmanh a um lai lo tiah ka hmuh ko. Tu MNDA zei zong a si ah TNLA zong cun AA zong a si ah mu khakha buainak um lai lo. Federal democracy nih khin lungrualnak ṭha ngai in rampi khi a kal khawh lai ti khi a hmaisa ka chim duh i cun a pahnihnak ah cun Shan ram khi tu hlanpi in khi Mirang chan lio in khi a hmin hrimhrim ah Federated Shan State ti a si. State tam ngai pawng khawmmi a si amah Shan State hrimhrim khi. E Sawbua pawl khi Sawphia, Sawphalung, Sawbua, Sawbua kan ti ko lai. 29 maw 30 le ti hrawng khi a um. Khami vialte kha Shan State tang ah an chiahmi si Mirang san lai in kha mu an Shan Shan Federated Shan State Act hrimhrim ah khin a danglam mi a si an nih khi. Cucaah tu khami chungah khan Wa ram te hna Kukan Ta'ang Palawng mu kha te hna kha anmah chungah Shan State chung lila ah khin tampi suinui cu a hau lai tiah cun ka zumh. Naingandaw level a si lo hmanh ah Shan State level ah khin mu. Tu cu zoh u law tu naite ah Taluk nih a auh i TNLA Palawng Ta'ang Duhsit Usi Chuk kha Taluk ram ah a kal. Kawlram ah Buchuk kuku u pawl he sahkahsa in an fial i kan rak theih ning ahcun tu Palawng khi myone pahnih khi Palawng kupai ukchuk ya dita timi si. constitution ah maw 2008 constitution ah annih nih an halmi cu Buchuk Kuku U sinah Min Aung Hlaing sinah ceasefire kan tuah ding a si ahcun Nyingchan tuah ding ahcun myone 12 nan kan pek lai ti a si. Mukuk tiang in a tel mu. Khati khan cu kha bantuk te hna kha federal democracy kan si hnu ah zong khi ke suinui ding kha cu tampi um rih lai. Shan state a tawi zong i chim ahcun Shan state cu a buai ngai rih ko lai amah chungah khin mu. Ka kha si i asinain ka zummi pakhat cu confidence ka ngeihmi cu federal democracy rampi ah naingandaw level ah a um a si ahcun mah vialte pawl kha meithal i i kap i tuk loin ṭha ngai i phisin khawh cu si ko tiah khin ka zumh ko. Cun tu i AA te nih an duhmi zong khi anmah nih an chim ning ahcun Wa ramvek bantuk kan duh si kan duh an ti Ṭhuan Myat Naing pawl nih a caan ah confederation hi kan tim tami si an ti an si a si ko. Khatlei ahcun an mipi pawl siyungnak an tuah sin ka thei i ka zumhmi a si. Cucaah asinain khatlei ahcun federal democracy ngaingai a um ahcun AA zong nih khin pom lo in an um lai lo ti khi cu hniawlin chet ka ngeihmi a si. Cucaah Pu Van na halmi cu a tawi zong hei chim sehlaw a hnu lam ka chim duhmi cu federal democracy kan ngah cun MNDAA le hna AA te hna self determination kha naingan level um lai, Shan state level ah zong a um lai mu. Kupaing uk chuk khun kha cucaah hnaihnok an si lai lo. Ṭha ngai in Min Aung Hlaing te an piuk i mipi nih teinak kan ngeih ahcun phisin khawh si lai ti hi ka zum mi a si. Ka lawm, bia hal dah a ṭha tuk. NUG lawng si loin CRPH he NUCC ah ni form dihmi a si i topic committee 30 lenglo mu. NUCCP nih khin a ṭi a piuhmi cangmi Federal Democracy Charter Part 1 Part 2 khi ca in rel ding a um cang ko. Khami chungah khin kan zoh ahcun constitution tiang a si lo caah a tlamtlingmi cu si lo nain charter timi cu sachuk bantuk a si. Khimi khi fiang te kan zoh ahcun federal democracy i kal ding ti kha cu khi fiang ngai in a tial cangmi a si ko. Mah kha cun i NUG nih federal democracy ngaingai a kal lai lo ti khi cu zum lo awk a ṭha lo maw, zum ding a si ko tiah ka hmu ko pakhatnak ah. Pahnihnak ah na chimmi kha a hmaan. Kawlram ah khan Burma ram ah khan tu hlanpi in Ne Win pawl Atan Shui pawl nih ana an ngeih duh caah khan mipi pawl a hleice in Kawl pawl kha an rak bumnak khi tampi um. Pakhatnak ahcun communist in an bum. Communist kha ramhuai bantuk i ṭihnung um tuk ah an ti. Takhin tan ṭhun pawl bahkah communist kha naingan raw piu kuainak a si an ti. Cun pahnihnak ah federal tasi. Federal kha ramhuai bantuk in federal cu taingpi piu kuainak a si ti. A si lo pi kha Kawl holh in cu hmaingtaih an ti maw, mipi khan rak bum i cucu tainginta kanmah kan nau hak lio ti sehlaw phun sarih riat kan kai tiang in kanmah Chinmi zong nih kan rak lung ve cu mu kha kha Kawl tlawng ah kan cawng a si tikah kanmah tainginta pawl hman khatin kan um ahcun mi pian i Kawl pawl nih cu kha kha an zum tuk tiah ka hmuh ko. Brainwash mu, communist cu leilung tlun i ṭihnung um bik, federal ti hrimhrim cu ṭihnung um, democracy hmanh ah socialist democracy lawng a ṭha ti kha Ne Win chan lio in kha cawnpiaknak kha doctrine, indoctrination, brainwash kha a si i ti kha. Cucaah Kawl pawl khi tampi khami i a rak hlomi khi tampi an um. Ka pa khi 1990 i NLD Kalaymyo MP an thimmi kha a si mu hi Pu Lian Uk te chan ah khin. Ka pa nih a ka ti tawn cu Sagaing Taing Kalaymyo cu Sagaing Taing a si i Sagaing Taing Taing level NLD meeting ah hman khi federal khi thil ṭhalo ṭihnung um ti ruat le mi an um mate. Ka mang a bang ate. Kha kha brainwash kan rak sinak kha mu zeitluk in a hnget timi kha si. Cucu Kawlram ah kan rak um i khatin brainwash an kan ti khawh caah khan ralkap nih an kan uk khawhmi a si cu mu. Communist pawl do dingah federal a aupitu KNU KIA taingpi piu kue ding a tuah pawl hi kanmah ṭanmaraw nih kan domi a si. Rampi hi kanmah nih kan chanmi a si. Kanmah nih kan ke mi a si ti kha mark an laknak kha si brainwash tampi. Okay, tam tuk ka chim sual lai. Cucaah an thi chungah khami kha rak lut. Asinain 88 buainak a rak um tampi Kawl chungah mi tlawmte te an si hrih lai cu. ABSDF bantuk Chawngta ṭanh maruan rak ti khami kha Tainginta pawl sinah an phan tikah khan theitu tampi an rak um cang. Keimah zong khi 1996 ah Kawlram in India a tlimi ka si. Thailand ramri ah Bumia umnak khua pawl ah khin 96 in kha meeting atu le tu ka va kal i khaka i Kawl pawl Chawngta ṭanmaroi Kawl pawl nih cu Tainginta pawl khangsa chet kha tampi an theih cang ti kha keimah kurai in ka va hmuhmi a si. Anmah nih zong khi an chim, ah kan tu hlan ah Mandalay Rangoon ah kan um lio ah Tainginta pawl hi tluk nan har kan thei lo. Federal a dilmi tu cu ral ah kan ngeih. Cucaah asinain kanmah kurai hika kan rak phan tikah kan theihthiam cang ti kha ka sinah zong direct chim khan um. Cun tu ah cun Min Aung Hlaing ana tingnak kum thong hnih le kum 21 hnu ah hi cun a theih hman theih tlawmpal te theih lawng si loin a rampi nih khin kan theih cang tiah ka ka hmuh. Mah hi khat le cun thil ṭha a si tiah ka hmuh. Tu hlan ah cun Tainginta pawl federal a dilmi pawl naingan ro piu kue ding tuahmi pawl kan ralkap nih an do ti khan an lunglawm tampi an um mu kha kha. Tu ahcun an theih cang. Ralkap hrimhrim sit kong si ralbawi pawl hi mipi an i ral a si ti kha fiang ngai in an lang cang i nikhat hnu nikhat a lang mu. Anmah Kawl pawl lila a tuartu an tam deuh an si cang cu mu tu ah hin. Cucaah cun ka hmuh ning ah cun si tu ah hi cun kan uti chet cu a bang dih cang tiah ka hmuh. Ral sit ana shin sanit hlon ding federal democracy ti ahi cun kan dihlak in PDF zong siseh NUG zong siseh kan pom dih ko tiah hin ka hmuh ko. Mah hi cu za zakhat ka confidence ka ngei ko. Cucaah a biapi bikmi hi cu ralhrang pawl hlon ding hi si. Khami hnu ahcun federal democracy duhmi lawng te kan si lai i ram hi ṭha ngai in kan ser khawh lai tiah hin ka zum ko. Okay, okay. A tawi zong in chim ka tim lai i si ZRA kha Pu Mawi na chimmi kha hmaan ko. ZRA ti le ZRA Eastern Command maw EC kha anmah nih zong khi phun dang deuh an chim le asinain khat le cun pakhat cun si ko i a dangdang in chim hmanh sehlaw ZRA khi ka theih ning ahcun 1995 hrawng ah an rak dirmi a si. Manipur ah Kawlram he lungwa saing lo i Manipur i an dirmi a si. Zeicahdah an rak dir tiah cun Kuki Manipur ram i Kuki le Naga kha he te an i tuk kum hra hrawng an i do Manipur ah. Ami ah khan Kuki nih paihte pawl kha nan nih hi Kuki nan si ve. Kuki ah rak lut u, Kuki ralkap zong rak ṭuan u, Naga kan do ṭi lai an ti tikah Paihte pawl nih khin kan nih Kuki kan si lo ti statement te hna an ṭhoh. Naga kan kap khawh lo nanmah he pawng in Kuki kan si lo an ti tikah ah Kuki nan si lo ahcun kan ral pei nan si cu kan ral Naga kap ding nan duh lo ahcun an ti Kuki le Paihte kha an i kap cang. Paihte khua kha Kuki militant pawl nih an ur an khang. Kha tikah Churachandpur Lamka hrawng i ummi Paihte pawl nih khan a zeizong a sia tiah ZRO an dirh ve. Zomi Revolution Organization ZRA Army an dirh. Katin Khaizasong Guite pawl kha an dir i a zeizong a si ah hruaitu ṭha kan ngei lo. An kan hruaitu ah nainganji a ti khawh deuhmi an ti i Kawlram i Tonzang i MP 1990 election ah MP a, a, a teimi Thang Lian Pau kha an sawm i ZRA hruaitu ah a va lut Kawlram in. 1990 election ah khan ZNC Zomi National Congress nih teinak MP pahnih an tei Tedim le Tonzang ah. Tedim cu Pu Cin Siam Thang kha si. Tonzang ah Pu Thang Lian Pau mu. Pu Thang Lian Pau cu kan hawi ṭha tuk a si. Ka u he Mandalay ah Mandalay te ka tuah siang a kai ṭi. Buai an ngah ṭimi an si. Mu hi ka u rualpi ṭha ngai kha si. Kanmah chung he huatnak kan ngei lo ti kha ka chim duhmi si. Cun Pu Thang Lian Pau kha New Delhi ka um lio ah India ṭhauhlan yi nih an tlai. Voikhat cu pistol te hna an, an mih kha zong kha India acozah sinah ka chimpiak ve. Ka chimpiak i a luat ṭhan. Kha bantukin cun Churachandpur ah an inn ah ka va kal i an inn ah rawl te hna ka ei. Khatin an duhdawt tuk ngaimi kan si. Cun khitin anmah kha kha lio ahcun Kawlram he Kawlram nengan i he pattet mi an si lo ZRA cu. Khi Manipur ram i anmah paihte Zomi pawl kakuenak kakuenak tia zong cu Kuki ral in kakuenak kha si. Cun 1998 hrawng ah khan ceasefire an tuah i a cheukhat nih cun fiang ngai in ka thei ti lo i Pu Thang Lian pawl Pu Thang Lian Pau pawl nih khan India acozah ralkap MI he zong an i tuai i MI India kala kala ralkap pawl i tabeh bantukin tu Min Aung Hlaing i BGF an tuan bantuk khin tuan an ti i a tin Pu Thang Lian Pau cu a hnu ah an inn chung hmanh in a chuak ngam lo ti bantuk tiang in ka thei. I toi khi lam ah zong khi tuanbia ṭha tuk an ngei lem lo. Mu kha kha a si. Cu mi hnu ah tu Min Aung Hlaing ana a ting hnu ah khin Pu Thang Lian Pau nupi i a u a nau khi khami kha ZRA Eastern Command tiin an rak phuah i Chin Hill ah hluksia dingin ZRA khuai khan rak dir i Pu Thang Lian Pau i a nupi u cu an khongsong a rak si cu. Cun CNF te hna kanmah NLD LE New Delhi India ka um lio ah ṭha ngai in ZRA kha pehtlaihnak kan ngei ko. Kum 2004 Camp Victoria ah Chin Chinland Council maw i tu hlan ah Chin inter zeidah kan rak ti kha Dr. Vum Son te pawl he keimah zong ka tel ve. Camp Victoria a hlun ah khan mu ka tel i tu lio ah zong cun a khup kan timi ZRA kusale kha pariat maw pakua maw an ra. Khatin Camp Victoria tabo tu ni chet zong kha let mat kan thu. Khaka cun Chin Chin dihlak hi unau kan si. Rung rualrem ngai in luatnyaoh i taihpuai kan tuah ti lai ti kha CNF le ZRA karlak ah zong cu sa chuk te hna kha tuah a si kha kha tuanbia kan theih ṭhan ding ah kan ral an si lo kha mi tiang kha mu. Asinain atu ah cun e piat piat ta ta in an nih kha Min Aung Hlaing i BGF bantuk ah ZRA Eastern Command khan um cang. An sa chuk te hna zong a rak lang kha mu. CJDC i an i phone lio CDF hlei sari le CNA CNF 18 phuai 18 nih zong kha ca an chuahmi kha evident a si ko kha mu. ZRA EC cu kan ral a si ti kha zei ah tiah cun Zomi kan huatmi a si lo ZRA kan huami a si lo SAC Min Aung Hlaing he an i tuai caah khan a si. Mu kha kha kan fiang nak ding cu ca mah le mah kap ding kap mi a si lo mah le mah kap duhnak zong a si lo. Asinain BGF kha an si ko cu. BGF kha an si i kha evident tampi um. Kan dung kum khat kum hnih hrawng ah Tonzang si CC lei nih kan lak hlan ah khan bawlung piang puan an tuah i ralhrang pawl nih lungchung i vialte kha SAC nih an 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 lakmi si kha mu datpung te hna a rak chuak kha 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 ZRA nih oh si tetti tetti a si ko. Cucaah cun kha bantuk khan a kalmi a si tiah ka hmuh. Cun kan thei lai maw nikum ah khan kum khat hrawng a si cang Cikha i ralhrang Kawl ralhrang pawl le Tonzang ralhrang pawl kha Chinland Council ralkap zariat nih sitcawng pahnih thu in an va ting. Si Chinland Council lam a thimi zong ram hrangah nun pektu zong an um. Khami hnu in kha Cikha le Ton Tonzang kha cu CC kuttang ah um cang ko. CDF Tonzang ukchuk i a um tu tiangin mu. Kha kha an va thu sit an sin tikah khan kan nau puite nih zong a ka chim ko. Voi riat ti ti khami sit sin i an va tuah zong kha ZRA nih ambush an tuahmi si kha. Mu an kap i Pathian zaangfahnak in ZRA kha Manipur ah an tli. An tli dih hnu ah hi Kawl nih Kawl nih an kap hmaisa lo mu CC ralkap pawl kha ZRA nih voi riat ambush an kap timi kha si. Cucaah Manipur ah an tlan dih i tu hnu ah khin Tonzang le Cikha ram i kanmah CC nih ṭaun a pekmi CDF Tonzang lei zong cu an tha a der, bom an herh taktak, bom, bom, bom herhmi an si. Kha ti an tha a der deuh ti maw kha an theih tikah ZRA kha an rak lut ṭhan cang. Lak an tim ṭhanmi kha si. Cumi cu ka theih ning a si. Cucaah tuzaan i tlangaunak kha ZRA Zomi le CC kapmi a si lo. Liberate tuah ciami mipi sinah uknak a pek cangmi CDF Tonzang sinah uknak a pek cangmi liberate a si cangmi kha Min Aung Hlaing he lettuaimi Min Aung Hlaing he sa chuk a ngeimi BGF pakhat nih rak ting ṭhan an tummi kan khamnak kha si ti khan ka hmuh ko. Cucu kan mi tu a ngaitu vialte nih zong khi nan theih a hau, kan theih dih a hau. Khi khi khat le mah comment te hna an ṭial ka hmu ko. Mah le mah kap timi kha a si lo. Khi mipi le break cangmi kha ZRA timi Min Aung Hlaing i a ṭuanpimi pawl lakah khamnak a si ti kha fiang ngai kan theih a hau. Kha kha siseh law ZRA pawl nih cun Zogam dirkhan tum cu mu Chin pi tapi long si lo hmana Tedim Tonzang ke Kalaymyo Khaikam a khampat tiang in mu kha kha a thok hlan ah khan a thok hrawng ah khan nui u tawl hlan i thok hrawng ah khan khi nan rak thei dah lai. ZRA khan Tonzang myone lawng ah si loin Khampat tiang in khi CDF tawhlan CDF Tonzang pawl kha an hruaitu pawl kha an an kai i an that te hna kha tu nan nan thei hrih lai mu kha ti khan. Kanmah CNA ralbawi pa Khampat Oh. Muvung na si cu. Si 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 khami tiang kha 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 si bu mu tiang a thimi kha mu kha ti khan a ummi kha si ti kha kan fiang ngai a hau. Cu cu si. Okay. A sau tuk lai i na halnak pathumnak khan kan kal lai i. Okay. NUG Min Aung Hlaing piuk seh law NUG nih uk seh law tiah nan ready maw tiah ready ko. Ready ko. Ziah cun K3C he January ni 31 thong hnih le kum 24 kum khat a luan cang maw khaka khan naingan yi bung tabo tu ni chet kha tha ngai in NUG nih letmat a thu cang. Cun tu nai te ah khan Tainginta a phuai si pahra nih bottom up democracy maw pine a chi piu democracy federal democracy kha tabo tha thuk pian chet an rak thuk. Mah zong kha a thok ka in NUG a telmi a si. Tabo tha thuk pian ci nya chet han Tainginta a phuai nih khan an rak thuk mi kha si. An thuk ding ti zong kha a process ah khan NUG zong kha tel dih mi hna tlak mi si. Chim duh mi cu Tainginta pawl he NUG kha tha ngai in a tuan i a kalmi a si caah day one in NUG nih cu ram khi tha ngai in a hruai khawh lai. NUG lawng si loin Tainginta pawl he lungrualnak in mu khatin kha federal pungsan a kal ko lai. Pakhat lawngte chim dingmi cu um NUG he a pawng taktak lo i mah ramkulh te lawng a ruatmi kha cu Tainginta pawl cu pathum pli ah cu an um khawh men mu an min cu ka chim ti lai lo i asinain mah zong pawl zong kha NUG a dotu cu an si lo. Min Aung Hlaing he a ṭuanṭimi mitu kan chimmi kan Chin chung i a phuai pakhat bantuk mu khami si lo paoh kha cu NUG he mahamik a si lo ah inn lang i kal khawhmi kan si caah ram cu ṭha ngai in a kal khawh ko lai ti khi ka zummi a si. Ka lawm. Pakhat te ka van bet di lai ma zawn te khan. Chim awk a ṭha lomi thil si. Tahchunhnak ah, ralhrang atu ah ralhrang kha van tlawm hna seh law, sungkhan hna seh law, pakhat khat thlennak van duh hna seh law, NUG nih acozah tlaih ding si u law, atu ralhrang pawl khi naingan ṭat maraw ah hman awk an ṭha lai maw, hman khawh hman si lai maw, zei bantuk bantuk in dah ka zawn te kha. Hman khawh si e. Kan tuanbia zong a rak um ko kha. Kawlrampi Burma ram independent a lak hlan ah Mirang pawl nih ha Kawlram luladi kan pek cang lai. Ṭanmaraw nan dirh lai. An ti i Kandi sa chuk timi kha mu. Kandi Kandi khua cu Sri Lanka khua ah khi tlangcung i mi miu bantuk khua nuam ngai in khi si Kandi khua um. Haka khan Louis Mountbatten General Mountbatten le Aung San te hna an va kal i Aung San a thih hnu khan letja bu letja pawl nih lehmat an thu i khatin tu Federal Army pungsan kha an rak dirh. Kawlram independent kan ngah ah khan Chin Battalion pathum a thok ka maw Kachin Battalion pathum Shan pali Kawl pali plus one plus one cu Gorkha he khati khan an rak dirmi a si i kha bantuk khan Federal Army kha rak um i Ne Win nih a hrawh dih caah khan a si. Kha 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 a rak um a rak um khawh cang. Cucaah tu Min Aung Hlaing a piuk cun Federal Army in kal ding a si i cucaah tu tlangcungmi hriamnam tlaimi pawl hi tam an dihlak a si lo zongah pungsan ṭacia in Federal Army khan si dih ko lai tiah ka zum ko. A tawi deuh in chim ka hei tim lai i Chin ram cu Mirang pawl nih an kan uk hlan ah Kawl le Kala tangah kan um lo. Independent in kanmah mi uk cio in kanmah bawi khua bawi cio in kan rak um. Cun 1895 ah Falam Conbik letnet a chah tikah Mirang pawl nih Chinram cu kan uk khawh tiin an cinya i 1896 ah Chin Hill Regulation Act upari an suai i Chinram an uk. Chin Hill District ti khan. Khami an suaimi Chin Hill Regulation kha a ṭha ngai, a ṭha ngai i Mizoram le khi Meghalaya Khasi ram tiangin an copy an rak hmangmi a si. Cun khami ah khin Mirang kut tangah kan rak um. Kan um i Chin Hill District simi kha Chin Hill Regulation cu hmang peng kha a si i uknak ah upari phuaisi pung upari bantuk kha a si. Cun kan theih bantukin Pi Thawng Su nih a rak um, Penlung le hmat an rak ṭhu, kan Chinmi pathum zong an rak tel. 1948 January ni li ahcun Kawlrampi luatlat a ngah. Khami hlan ah 1947 September ah Kawlram independent ding a chi khan upari kha 47 a chi khan upari kan ti peng hi maw 47 constitution hi an suai dih i time piu pi piu hluttaw a ti piu cangmi a si. Khami ah khan Chin Wih ti ta taing tiin Chin Hill District kha a hming thleng a si. Chin Special Division ti khan. Cun Chin Special Division hmin kha cu um i zeitindah uknak khi a kal lai? Chin Special Division ti constitution an tial lio ah khan Chin Hill Regulation kha a um rih peng ko. Chin ram i upari hmanmi kha mu. Cucaah cun zeitindah kan tuah lai? Chin ram hi zei uknak in dah kan uk lai? Chin Hill Regulation bantuk a si ahcun khuabawi mi uk i ukmi kha si mu. Independent kan ngah hnu ah zeidah kan tuah lai ti khan independent lutlat ji ong puai nih kha Falam ah tuah ding in naingan ro acozah nih rupee ngui thong 50 a pek i Chin ram pumpi mipi conference an tuah. Khaka khan a kiangkap mi le Paletwa lam mi zong cu ke in zarh hnih lamzin ah ke i kal in zarh hnih an rau i Falam an rak ra. Khin mipi thong nga Falam ah an pungkhawm. Khakha 1948 February ni 19 in 22 tiang in Lulaji Ong Puai le Chin Lu Thu Siwi Puai kha an tuah. Pima Asuya pi in Tamara Kawlram i President hmaisa bik Tamara Saw Sui Tai zong a rak kal a rak tel ve mu. Khati khan hlunghlai ngai in an tuah i khaka khan February ni 20 ni ahcun Chin Special Division kan si ahcun Chin Hill Regulation hi kan hlonh dih lai i democracy ngai in kan kal lai. Khuabawi mi uk pawl a pa a thi i a fapa nih a co lalnak a co timi lal upari lalnak hi kan hlonh lai. Democracy thimnak in kan kal lai timi kha a suan rak ṭin i khakha mipi nih an dihlak in an rak ṭhauhkhan. Mi 17, mi 5000 chungah mi 17 lawng nih an rak kanh kuat an ti. Cucu an ti tin kha okay an ti khami hnu khan Chin Hill Regulation Act kha hlon in Chin Special Division Act timi kha an ṭial khawhmi kha si. Cucu Shan le Kachin pawl dihlak hlan ah kan Chin sawbua pawl kha mi uk sinak kha mipi in democracy kan duh Chinmi nih democracy a hmaisa bik kan si Kawlram tainginta pawl lakah khan mu kha kha awngpuai pakhat a si ti kha a si. Cun cumi hnu ah Chin Special Division Act kha an rak suai i Chin Hill Regulation Mirang chan i upri kha an hlon. Khami hnu khan Chin Affair Council kha a rak dir sak. Chin Affair Council nih khan meeting an ṭhu i Chin Amyota nih pakhat cu kan ngeih a hau ti khan 1950 ah meeting an tuah i cun ahcun lungkim ngai in khami 1948 February ni 20 ah mi uk pawl hlon i democracy in kan Chinmi kan kal lai ti ni kha Chin Amyota awngpuai a si ti khan Chin Amyota ni ah kan chiah lai kan hmang lai ti khi an Chin Affair Council nih hna an thlak i 1900 a hmai kum 1951 ah Mindat khua ah a hmaisa biknak Chin Amyota nih kha an rak hmang ti kha a tuanbia a si. Cucaah cun democracy kan duhnak a langhternak Kawlram i Taingyintha lumyo dihlak hmanh ah pakhatnak kan sinak kha kei cu a sunglawi ngai, a biapi ngai. Democracy i hi Chinmi hi a duhtu ngai kan si tinak piahnak kha si. Kan Chin Affair Council nih an rak thimmi zong kha a ṭha ngai, a hmaan ngai ko tiah khin ka ruah ko. Cucaah Chin National Day hi cu hman ding a si. Mi ahcun na ka hal lo nain ka chap duhmi cu Chin National Day kha Mizoram i Pu Lal Denga nih tla khin a rak uar ngai. MNF khi independent sualtu Pu Lal Denga mu khami nih khan 1986 ah September thla ah Mizoram khi state an ngah. Asinain state kha September ah Mizoram State Day kha ti loin February ni 20 kha Mizoram State Day ah rak tuah ve. Chinram he i, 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 nikhat ah hmang ṭi ding khan mu. Kha ti khan Pu Lal Denga nih zong kha mah kha a rak cohlang ve. Cucaah cun ka chim duhmi cu Chin Pyine nih a si lo, Chin Amyota nih a si. Cucaah Amyota nih cu Amyota nih Maryland ah Washington ah na um cun zongah Chin na si ahcun na Amyota nih a si. Ashu Chin pawl ca zong an Chin Amyota nih a si. Humalin Khanti i Thahdo Khuangsai Chinmi pawl ca zong Chin Amyota nih a si. Cun pakhat ka chim rih lai, Buchok Aung San a chuahnak Natmauh khua kan thei lai mu. Zati Natmauh Magui Khayai Natmauh khi Chinmi za ah 80 an si. 80%. An mah sala lio in an party ukatha cu Salain Chaw Sing a si. Khami chan lio khan Natmauh ah zong khin kum chiar te Chin Amyota nih an rak hmang ko. Cucaah Pyine nih a si lo, Chin Amyota nih leilung pumpi i Chin Amyota nih awngpuai si ti kha a sau deuh ka hei chim si cu ka lawm. Chin Hill Regulation Act an tial lai tu Myaukpaing Chin tawng lawng khi si. A hmaan kan chim ahcun. Zei ah tiah cun Paletwa khi Mirang pawl nih an ukchuk i a fawinak dingah Pakhukku silo Arakan Hill Tract ukchuk i tang an rak chiah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Mindat le Kanpalet khi Pakhukku tawngtan khai ai nga an chiah. Khika Magui lei in maw Pakhukku lei an rak uk. Chin Hill Regulation ahcun khi ka lei Hakha in khi Myaukpaing maw khimi lawng kha rak tel. Mah kha cu a hmaanmi a si. Asinain anmah duh thim si loin Mirang pawl nih ukchuk i a fawinak dingah khati khan an chiahmi kha si. A hnu ah India ram in Kawlram independent a ngah kan ti lai cu. Kawlram kha separate a si. Government of Burma Act, Government of India Act London Parliament i an chiah hnu ah 1937 ah Burma kha India in governor dang i a uk tikah cun kha pawl kha tu Paletwa Kanpalet Mindat pawl kha Chin Hill an rak lut than ko. Independent kan ngah kha India kha 1947 August si. Kawlram kha a hnu thlaruk ah si mu. 48 January 4th kha si. Khami hlan tiang kha cu kan pipu pawl kha khi political awareness rak ngei seh la cu ram pakhat ah cu kan rak um khawh lai ti cu ka zum ko. Asinain tuanbia kan zoh ahcun Chin Lushai Expedition kha Kawlram tipawm in an tlaih hnu kum 10 tiang kha Chinland kha Mirang nih an kan uk khawh hrih lo. Lusei ram zong cu mah kha si. India vialte Assam an uk dih hnuah Lusei ram khi an uk khawh lo. Lushai Hill kha. 1891 lawng ah Chin Lushai Expedition an ti an rak sitcawng pathum in rak ṭhu i Lunglei Mizoram i chimlei Tawngpaing kha Chittagong uknak an chiah. Bangladesh lei. Cun Aizawl lei khi Assam Guwahati lei uknak an chiah. Cun Tio tiva in Chin Hill vialte khi cu Kawlram i frontier area uknak ah an chiah. Tikhan ram pathum ah an kan cheu i Chin Chin Mizoram khi mu. Cun Lunglei te hna kha cu tu hnu ah Mizoram pakhat an chiah ṭhan. Khati khan tuanbia a rak um caah khan uh, si Pinlungsa chuk hrawng an tuah lio ah khat cun kan pipu pawl nih ah Mizoram pawl he khin ram khat ah kan um duh ti sehlaw cu sullam a rak ngei khawh men lai. Asinain cu tluk i fawimi cu si lai lo. Cun kei ka theih ning ahcun Falam Conference kha mah kha khan Mizoram he pawng ding ram pakhat ah kha songphiat chiah khawhnak cu a si ti lo. Zei ah tiah cun 1947 a thi khan upadi kha tial cangmi a si i 1948 January nili ah i Kawlram kha independent a ngah cang. A hlan thlaruk ah India independent a si. Tio tiva khi boundary a um cangmi a si tikah khin February ni 20 1948 Falam Conference cu a ngah ti ah khin ka, ka ruahmi si lo. 1937 hlan cu India ram ah kan um dih. India i Viceroy Bayin Khan Chuk tang ah khan kan um. Kawlram ah governor um lo mu. Rupee kan rak hmang dih. Cun kha lio ah khan 1935 ah London ah England Parliament pi ah khan Government of Burma Act le Government of India Act kha an tial i samiat hna zakua thong khat hrawng a um an ti. England Parliament ah upari an suaimi ah a sau bikmi si an ti mu. Kati khan 1935 ah India hin Kawlram kha separate an tuah tikah 1935 ah law kha an tuah i separate kha 1937 ah an rak tuah. Kha tikah bia an hal hnih chuak zong cu tampi um. Kha lio ah khan Tonzang Chief Pu Hau Cin Khup kha kum 70 kum 80 hrawng a si cang. An hal. Kawlram chungah Burma chungah khuimi ram tiang khi um sehlaw na duh an ti. Tibur a hmuam i a tiang hrol in a kal i ah ka huam ti lo mah, mah tiang hi si ko seh a ti i tu i Chin Hill ramri khi maw India le Chin Hill ramri khi an rak suainak a si ti kha i mi nih an chimmi ka theih. Cun atu khi Mizoram lei ah khin dapzar paih te pawl khua hlei nga hrawng khi an um i tu tiang an thin a heng an ti mu kha khi Pu, Pu Hau Cin Khup kha an mawhchiat an ti. Khi kham lio ah khan hi mi ram tiang na rak ti lo ti bantuk khan. Cun Mara lei ah khin Mara khi India lei le Kawlram ah khi cheuhran an si cu mu. Saiha lei a tampi Kawlram ah. Mah zong khi tuanbia pakhat ka theihmi cu a um i Mara pawl kha khi India le Kawlram ramri kan tuah cang lai. Bawinu tiva hi Bawinu River hi ramri ah nan duh maw an ti i Mara chung i an khua bawi ngan bikmi pahnih kha Capi, Capi khua chip le Ngaphaipi khua chip kha an si. Anmah kha unau an rak si. Cun an pahnih in an ruah ti ah ram pakhat khat ah Kawlram ah kan um ti ahcun asiloah India kan um ti ahcun hi Bawinu tiva hi lei tada sauh a hau lai i kuli a tam tuk lai. Cucaah cun ngaphaipi nanmah lei kha Kawlram ah um u law kannih capi lei cu India kan um lai an ti. Bawinu tiva kuli tam tuk ding kha an duh lo i Bawinu tiva kha international boundary a rak chuak e Mara zong cu India lei Kawlram lei ti bantuk kha a rak um bal ti kha si. Nine, oh, okay. Zeitluk tiang a hmaan cu ka chim kho lo kha bantuk kha chim a um i chim duhmi cu 1937 ah khan kan pipu pawl khan ah himi ram tiang himi siseh law tiah cun a fawi lio tak cu a si lai tiah cun ka ruah ko. TNLA le KIA buainak hi an i phisin kho cang maw ti si i question ai khat ko ai lo ko. Mm. Mah kha si. Uh, fiang tein ka thei lo i fiang te cun ka let khawh lai lo i annih khi Ta'ang TNLA Palawng le Kachin khi An sumu nemi khi a setsat tikah fiang ngai in a rak um lo. Kachin khi Kachin miphun khi Kachin pine tu ne namik chungah si loin Myaopaing Shanpi ah khin Kutkhaing hrawng khi Shan Shanpi ne chung a si cu. Kutkhai hrawng khi Kachin rampi a si i tunai ah zong kha KIA nih an va lakmi kha a si. Cu bantukin mitu ah ka chim cang i TNLA zong khi 2000 2008 constitution ahcun myone pahnih lawng khi Palawng Kupaing Ukchuk ya di ta kha an pekmi kha si. Self administrative area mu. Asinain Palawng nih khin a myone pahnih lawng pei kan si lo pi myone 12 kan um e mukuk tiangin Palawng ram hlun a si an ti ve. Cu tikah nemi Kawl holh in chim selaw nemi a nyin pua hmuh kha a um. Kachin zong nih KIA tuan in tu hlan in hika hi KIA sakhan kan rak ngeihmi kan ram a si an ti ve. Palawng nih a kan pipu ram a si ti mah bantuk te kha a um tikah atu kha Buchuk Gunmaw nih a chimmi kha KIA ralbawi duh ka tha Buchuk Gunmaw nih a chimmi kha tha ka ti ngai. Mah bantuk hi cu meithal in thisen chuak in phisin ding a si lo. Cabuai par ah duhsah ten kan unau bantukin kan phisin lai timi kha a ṭha tuk ah ka ruat ko. Khi phisin a har deuhmi a si hrih caah tu kha pyatana tete an tong siin ka thei. Sinain tu tiang in cu an khatlam khatlam in upat ka pek. KIA nih khin a duh a ti duh sehlaw he meithal in tampi a kap khawh lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in TNLA zong khi an ṭhawng ve. Tu mi anyin pua hmuh khi pakhat le pakhat tampi thi i a kap lo i tu tiang an um khawhmi khi a ṭha ngai tiah ka hmuh i a caan a rauh hlan ah khi bantuk nem i anyin pua hmuh ram i cuhnak khi cu cabuai par ah an phisin khawh lai tiah khan ka zumh ko.